Karitang, Rosemita Hojai adai kawe pinpen kitinang aputhak ASDC aparty pen Melur Kekai port. Rosemita Hojai apran karmut tet abang phatuma phan arona tengpen insai vegang jipura chiningri pedo port. Nizang karbenglong rongkhang constituency ke parlo along satgang along kedo ASDC sa hematheng no along Karitang Rosemita Hojai adai kawe pinpen apran kedam nanga jok Melur Kai ponse ningduk chipaklang pon ring tilo. Lasonse Sarsinging leng pen lam take paklang pon ke Rosemita Hojai arong amen lake Somtina Dima Hausa district asor alangli railway recruitment board exam ke togunjia phanpura hempen bosika chikloni phai pho arni Delhi arong sopi an barlo bonsatame imbo that pusiar julong puwai fitstame bosika chikloni phai cap arni abang ichitang apuma bangsi Uttarakhand arong sopi along longdam rong laso jok lapuson ke claim abang phatuma phan sodakan pinrem pon Lasi hadak Uttarakhand government atum sitame problem pen labang aputhak return libja phanpura chuningri pedo port. Lason thak India Home Minister Amit Shah aphan sitame labang case along interfere dun vegang jipura chuningri pedo pon tu. Lapen anparta government of Assam atum sitame labang ahok pedakang sai kelong nang je phan ansose pressure pidunang jilang pura sourcing inglang pen chuningri pedo pon tu. News text report News Headlines 24/7. Agio por kakiru ikan la Karitang Rosemita Hojai aputhak lok tani tum Melur Kekai inang ko kalam thi bangke lahan lo jadi tum arjulong lo jasemet pining hingkan surini rai ko rapon hingkan bose ke cheklo ni phai pho arni dak ini tum adung het Dima Hausa a district along Sontila Pwadin pe ni tau suki Rosemita Hojai alangli railway recruitment board along exam ki jinji pusi Delhi damlo sita tarik forni bang Delhi pen bodet pusilitum alam the bang arjulong lo sita la so ribom pen akit wusege cheklo tarik cap arni bang ke aw so pi ki thi ar pum ha Uttarakhand bang si longdam rong lo lang roi long koitan la som si thekdunong lo litum news pe ni lo la suni tuma hin pen la so khotona aputhak bang ke sudak pen hala khotona ki klema bang putum phan bang ke pinrem lo la pen ladak Uttarakhand government atum si tami Kabjin bala so kiri katar ni bakam claim nahi pisa demand pini litum pilo lapen ke jasemet government of India Home Ministry Amit Shah me thang masi tami la so case lo ma interfere du nahi pusini tum chuni alali phanda chuni ripon lo athe bangke jasemet no litum pirthe lo si tami theklong lo je swarlu tum phan ke isi so amana peng ki pi je phan sarkar tum si tami sudak aron la son ka salam pon bo litum theklong kita la sona por hutsi inu daw supi bang pu hada kithiar pum koidam tan bangal gani tumning duglo la sila su akhotona long kachira babang pu tum phan nepen arona pen punishment sodak punishment pini pusinili tum government of India la pen ke Uttarakhand government phan tanili tum chuning ripon lo la pen ke da government of Assam tum hin pen amasita me la su kiri katar li asai long un an pen Uttarakhand government la pen government of India phan alang litum presar ki pidunji phanili tum pachini pon lo la pen hini bangal bangso ki khilot au supi akar jong chome phangmi kapedu dun thekji phan aning samjin pen si ni tum Melur Kekai pen arna matheng no herjume ki hangpi dunji phan si king lo bangso sai bangke deng iglo kardom